Oh, galat. Sigaman nyo, wag kuling ko, sigaman nyo. Ang papaligyan eh. Bumap mo, bumap mo. Wop, wop. Yung ano, hose mo, ano, pasok mo stick. Okay, bumap. Pabalagbag mo doon, pabalagbag mo. Umalis ka dyan, oy! Huwag ka pumesta dyan, dito kaya paguyod. Ay, ay, ay. Dito kaya. Huwag kayo pumesta sa delikado. Doon, dyan side, dyan side. Paguyod, paguyod. Alalay lang, alalay. Oh, parts out, Mitsubishi Galant. Oh, bab. Di ya kaya. Tayo pasi mo ka, cable. Tayo doon. Tumbam mo dyan, tumbam. Tumbam mo, huwag ganyan. Sige, swing mo to. Tumbam. Yan. Sige. Bubap. Bom ka mo, bom. Yung bom. Bubap. O, muli ka dyan lalayan. May salang, may salang. Dira, kable, kable. Kable. Hop, libre ka, libre, libre. Alis yan. Alis ka na dyan. Side. Gamay nyo ti side. Hop. Tulak mo. Okay. Pag sublime yata dyan, yalit pang lechon. Okay, safe and sound. Konting kaskas lang, pwede pa repair rin.